í þessari kirkju og hann gat frætt hann það hvað það var og hann á kristna mömmu. Þannig að þekkingin á Guðs orði, hún ekki í raun og veru fyrir hendi í okkar þjóðfélagi lengur. Fólk veit ekki þessa einföldu hluti. En við vorum að syngja spámanlega söng að þegar andi drottins fellur, að þá mun þekkingin á drottni, hún mun fylla jörðina á ný. Amen. Og fyrir þá sem ekki vita það, að þá mun þessi drottin eða Jesús Kristur, hann mun koma aftur, fætur hans munu nema staðar á Olíufjallinu og hann mun koma aftur, við byggjum komi ríkið þitt og hann á allt vald hér á himni og jörðu nú þegar, en hann bara ekki búinn að taka það. Hann á valdið að svo miklu leyti sem að kirkjan tekur það. Tókuð eftir því? Hann á valdið að svo miklu leyti sem að kirkja hans tekur það. En ef að kirkjan tekur það ekki, að þá tekur hann það ekki fyrir en hann kemur aftur á skýjum himins. Við höfum verið að tala þennan Jesú úr Jóhannesar Guðspjalli og ég ætla að tala hann áfram í dag og þetta fer kannski ekki alveg eftir röð. Við töluðum síðast að Jesús, hvernig hann byrjaði sína þjónustu. Ég sagði ykkur í fyrsta lestrinum að Jóhannesar Guðspjall, það í raun og veru sannar fyrir okkur að Guð sé til. Hinn Guðspjöllin eru með ættartölur, mannlegar ættartölur, en Jóhannesar Guðspjall ritað til þess að við megum trúa að Jesús Kristur sé drottinn. Og þegar að Tómas sá Jesú, Tómas var vantrúaður og ég þakka Guði fyrir það, vegna þess að við höfum það ritað að þessi vantrúaði maður fekk að setja hendur sínar, fekk að sjá sárin, hann fekk að sjá síðusárið, sárin á höndum hans og fótum og hann trúði og hann sagði öðrum frá að hann hefði séð, hann hefði snert og hendur hans hefðu þreifað á. Amen. Og þess vegna vitum við að Jesús Kristur upprisinn. Í dag ætlum við að fara í kafla sem að sumar kirkjur praktísera. Það kafli 13 og það segir, við ætlum að lesa frá, ég ætla að lesa fyrst Jóhannesar Guðspjallið, reyndar ætla ég að lesa fyrst 2 vers úr æðsta prestsbæn Jesú Krists. Það er 17:17. Helga þá í sannleikanum, þitt orð sannleikur, ég hef sendt þá í heiminn eins og þú sendir mig í heiminn. Helga þá í sannleikanum, þitt orð sannleikur, ég hef sendt þá í heiminn eins og þú sendir mig í heiminn. Við lásum annað ár síðast 21 þar sem segir eins og Faðirinn sendi mig eins sendi ég yður. En þetta það sama, segir það sama. Helga þá í sannleikanum. Og ég trúi því í dag, þá þurfum við fólk sem helgað í sannleikanum. Við tölum að við séum skýrð í heilugum anda. Ég trúi því að við þurfum skýrð sannleikans. Við þurfum að dýfa fólki niður í vökva sem heitir sannleikur Jesú Krists og láta það liggja þar þangað til það sér ljósið. Og helga þá í sannleikanum, það þýðir í raun og veru það að það er sami skilningur og skýrð. Að það einhver sem hann svo meðvitaður sannleikan að hann lifir í sannleikanum og hann frjáls. Jesús sagði, þér munu þekkja sannleikan og sannleikunum mun gjöra yður frjálsa. Jóhannes 13, við skulum lesa frá versi 4. Hann stóð upp frá máltíðinni, lagði af sér yfir höfnina, tók líndúk, batt sig, síðan hellti hann vatni í munnlaug, tók að þvo fætur lærisveinana, þeirra með líndúknum sem hann hafði sig. Hann kemur þá að Símoni Pétri, segja við hann, Herra, ætla þú að þvo mér fæturna?
Jesús svaraði, nú skilur þú ekki hvað ég að gjöra, en seinna muntu skilja það. Pétur sagði við hann, aldrei að eilífu skaltu þú á fætur mína. Jesús svaraði, ef ég þvæ þér ekki áttu enga samleið með mér. Símon Pétur segi við hann, Herra, ekki aðeins fætur mína, líka hendurnar og höfuðið. Jesús segi við hann, sá sem laugast hefur þarf ekki að þvast nema fætur, hann allur hreinn. Þér eru hreinir þó ekki allir. Hann vissi hver myndi svíkja hann, því sagði hann, þér eru ekki allir hreinir. Þegar hann hafði þvegið fætur þeirra, tekið yfirhöfn sína, sest aftur niður, sagði hann við þá, skiljið þér hvað ég hefi gjört við yður, þér kallið mig meistara og herra, þér hafi mælið rétt því að það ég, fyrst ég sem herra og meistari hefi nú þvegið yður fæturnar, þá ber yður einnig að þvo fætur hver annars. Ég hef gefið yður eftirdæmi að þér breytið eins og ég breyti við yður, sannlega segi yður, þjónninn ekki meiri en herra hans, né sendiboði meiri, þeim sendi hann. Þér vitið þetta og þér eru sælir ef þér breytið eftir því. Amen. Við ætlum aðeins að skoða þennan texta í dag og mér langar að lesa tvær ritningar úr Gamla testamentinu og koma síðan aftur að þessum texta. Og við förum þá fyrst í 3. Mósebók, 8. kafla og 7. vers. 3. Mósebók, 8. kafli og 7. vers. Það Levítikus. Það bókin sem að mörgum finnst mjög leiðinleg. Bara hafa það eins og það En ef þú skilur, þá allt skemmtilegt. Allt leiðinlegt sem þú skilur ekki. Vers 6. Því næst leiddi Móse fram Aron og sonu hans og þvoði þá í vatni. Þetta var ekki flókið var það. Hann bara leiddi fram 2 menn og baðaði þá. Smúlaði þá. Þvoði þá. Skilji allir þetta? Þetta bara nokkuð gaman. Svo förum við í 2. Mósebók, 30. kafla og lesum þar frá versi 17, 2. Mósebók 30, ef að það til einhvers staðar, 30, 2. Mósebók hefur alltaf verið talin aðeins skemmtilegri. Hún segir frá ferð Ísraelsmanna í eyðimörkinni og tjaldbúðinni. Og við ætlum að lesa hérna einn hlut úr tjaldbúðinni. Tjaldbúð Móse. Og við ætlum að fá þá mynd, eða kannski lesa þennan texta fyrst, svo fáum við myndina upp á skjáin þegar ég er búin að lesa þennan texta. Drottinn talaði við Móse og sagði, þú skalt gjöra eyrker með eyrstétt til þvottar. Og þú skalt setja það á milli samfundatjaldsins og altarisins, láta vatn í það. Og skulu þeir Aron og synir hans, þeir voru prestar, þvo hendur sínar og fætur úr því. Þegar þeir ganga inn í samfundatjaldið. Og samfundatjaldið var tjald þar sem þeir mættu drottni og þjónuðu drottni. Þegar þeir ganga inn í samfundatjaldið skulu þeir þvo sér úr vatni svo þeir deyi ekki. Eða þegar þeir ganga að altarinu til embætta, til að brenna eldfór drottni til handa, þá skulu þeir þvo hendur sínar og fætur svo að þeir deyi ekki. Þetta skal vera ævarandi lögmál fyrir hann og niðja hans frá kyni til kyns. Og nú ef við getum fengið myndina, þá væri gott að fá hana. Og þetta tjaldbúð Móse. Það finna hérna aftur staðið minn í Jóhannesarguðspjalli. Þetta tjaldbúð Móse og þarna sjáum við að forgarður. Við sjáum að þarna altari og við sjáum að, það altari þarna og þarna í miðjunni þetta eyrker sem ég var að lesa Og það var með, það var úr eyr eða kopar, þannig að þú gast speglað þig í því og þú gast þvegið fæturna, það var stétt hérna undir, ég veit ekki hvort hún sést nógu vel, stétt hérna undir, hún sést ekki á þessari mynd, ég átti aðra mynd að þessu, en allt í lagi þið verður bara að trúa mér, þið getur googlað the brazen loer og þá sjáu þið góða mynd að þessu, eða eyrkerið. Og þarna þvoðu þeir sér hendur og fætur áður en þeir fóru inn í tjaldbúðina. En, takið eftir því, og getum við fengið kannski myndina af prestinum. Þetta
að hann var baðaður fyrst, síðan hann var baðaður þegar hann var vígður inn í prestþjónustuna, takið eftir því. Þegar hann var vígður, þá var hann allur þveginn. Síðan, þegar hann þjónaði, fá hérna myndin aftur, þá þurfti hann alltaf fyrir þjónustu að þvo sér hendur og fætur. Hendur og fætur. Svo gat hann farið inn í tjaldbúðina. Inn í tjaldbúðinni var borð með brauðum á, inn í tjaldbúðinni var ljósastikka og inn í tjaldbúðinni var reykjelsisaltari. Það var í hinu heilaga. Þar fyrir innan það var fortjald og þar fyrir innan var sáttmálsörk drottins. Þannig þetta var þarna, ok? En það sem mig langar að það er mjög gaman að tala allt þetta. En presturinn hann þjónaði þarna inni. Þarna voru brauð, kölluð skoðunarbrauð, eða brauð ásjónu hans. Og þau eru táknmynd upp á orð Guðs. Reykjelsisaltarið er táknmynd upp á bænina. Ljósastikan er táknmynd upp á að í þínu ljósi sjáum við ljós. Sjáðu til, við sjáum bara ljósið í hans ljósi. Hann er hið sanna ljós. Sáttmálsörkin var mynd upp á Jesúm Krist. Og þegar fortjaldið rifnaði, þið þekki það, að þá opnaðist leiðin. En tjaldbú Móse, hún var með fortjaldi. Leiðin var ekki opin til Guðs. Ok? Það sem ég langar að segja ykkur, og nú mögum við koma bara aftur í Jóhannesar Guðspjall og byrja í það sem að Jesús að hann stóð upp frá máltíðinni, lagði af sér yfirhöfnina, tók líndúk og batt sig. Og það að hann tók líndúk, það þýddi það að hann setti sig í hlutverk þjónsins. Þjónar höfðu bundin sig líndúk. Og þegar hann byrjar að þvo fætur lærisveina sinna, að þá gerir hann meira en að taka á sig hlutverk þjónsins vegna þess að hann tekur á sig hlutverk hins lægsta. Það var lægsti þjónninn sem var notaður á heimilum til þess að þvo fætur gestanna. Þannig að hann tók þá lægstu mögulegu stöðu sem hægt var að taka og byrjar að þvo fætur lærisveina sinna. Og þetta í raun og veru, þetta stakk þá. Vegna þess að þeir vissu að þetta gerðu bara þjónar eða jafnvel þrælar. Ekki þeir sem voru kallaðir svona, já, eins og þeir kölluðu hann drottinn, eða ekki fyrirmenn eða farísear eða tollheimtu menn. Þeir voru ekki í því að þvo fætur gesta sinna, þeir höfðu annarkoð þjóna eða þræla til þess að gera slíkt. Og þess vegna voru þeir furðulostnir að Jesús Kristur, hann skyldi byrja að þvo fætur þeirra. Og við lesum áfram að hann hellir vatn í munnlaug og tók að þvo fætur lærisveinanna þeirra með líndúknum sem hann hafði sig. Hann kemur þá að Símoni Pétur og segir við hann: Herra, ætlar þú að þvo mér fæturnar? Pétur alltaf tilbúinn: Herra, ætlar þú að þvo mér fæturnar? Jesús sagði: Nú skilur þú ekki hvað ég að gera, en seinna myndu skilja það. Pétur sagði við hann: Aldrei að eilífu skalt þú þvo fætur mína. Jesús svaraði: Ef ég þvæðir ekki, áttu enga samleið með mér. Símon Pétur segir við hann: Herra, ekki aðeins fætur mína, heldur líka hendurnar og höfuðið. Jesús segir við hann: Sá sem laugast hefur þarf ekki að þvoast nema fætur. Hann er allur hreinn og þér eru hreinir þó ekki allir. Okay. Það sem Jesús að höfða til hérna, ástæðan fyrir ég sýndi ykkur Gamla testamentismyndirnar, að Jesús, hann ekki bara að sýna þeim að hann þjónninn, hann líka að sýna þeim í raun og veru mynd af því sem gerðist. Sjáðu, þegar æðsti presturinn var vígður, þá var hann þveginn. Þegar að þú í raun og veru tekur þína
í blóði lamsins. Þegar þú endurfæðist, þegar að þú ert vígður til prestþjónustu, vissirðu það þegar þú endurfæðist, þá segir Biblían í Pétursbréfinu, þér eruð útvalin kynslóð, heilagt prestafélag. Þannig við getum vel sagt að þegar einhver endurfæðist, hann tekur á móti Jesú sem frelsara, þá hann vígður til prestþjónustu. Og fyrra Korinthubréf 6:11 segir að talandi þá sem voru í syndinni, þetta voru þér sumriðar, en þér hafið látið þvost. Þér eruð þvegnir, þér eruð helgaðir fyrir anda drottins, fyrir anda Guðsvors og fyrir blóð Jesú. Þannig að myndin sem Jesús að nota, þegar að Pétur segir við hann, ekki bara fæturnar heldur mig allan, þá Jesús að segja og kenna þeim að þegar einhver hefur endurfæðst, þá hann þveginn. Síðan ef hann ætlar að þjóna mér sem prestur, þá þarf hann að leyfa mér að þvo sér hendur og fætur. Ef hann ætlar að vera minn þjónn, þá þarf hann daglega að þvost hendur og fætur. Og hvernig gerum við það? Við lesum orðið og við dveljum í nærveru Jesú. Orðið og vatnið tákmynd upp á eyrkeri sem við sáum hérna. Þú sem sagt þværð hendur þínar og þú speglar þig í eyrkerinu eða speglar þig og sérð mynd þína hvort þú ert orðin hreinn. Orðið sýnir okkur hvort við erum óhrein eða hrein. Þannig að daglega, ef þú ætlar að vera prestur, þá kemuru og leyfir Jesú Kristi í samfélaginu við hann að þvo fætur þínar og hendur. En þú ert bara einu sinni vígður inn í prestþjónustu. Þú bara endurfæðist, frelsast, ert þveginn bara einu sinni. Í Opinberunarbókinni 1:5 sagt að við séum þveginn. Gamla King James þýðingin, íslenska Biblían segir að við séum leystir með blóði lamsins, en gamla King James Biblían segir að við erum þvegin. Við erum þvegin. Og það sem Jesús var í raun og veru að kenna þeim, hann var að sýna þeim að þeir væru prestar, þeir væru þjónar. Flestir taka þessa mynd bara upp á þjónustu og segja já, við erum svo auðmjúk ef við þvoum fætur hvers annars. Það? Það getur verið táknræn athöfn til þess að sýna auðmýkt, en sjáðu til, okkar menning, hún hefur ekki fótaþvott. Menningin þarna hafði fótaþvott og þess vegna var það auðmýkt að þjóna öðrum á þennan hátt. Okkar menning hefur salerni sem að þeir höfðu ekki. Og ef þú vilt vera kannski auðmjúkur, þá getur þú boðið fram til að þrífa salernin hérna í kirkjunni. Það svona góð leið. En kannski segir þú, nei, ég alltaf, þetta bara svona útúr. Ég bara bera saman 2 menningar heima fyrirgefið því. Þú ætti ekkert að bjóða þið fram. Ég get gert það sjálfur, ekkert mál. En sjáðu til, þetta eru annar menningarheimur. Þannig að í þessum menningarheimi voru þvegnir fætur. En það sem ég var að segja að sumir sjá bara þessa mynd þjónsins. En Jesús, hann var að höfða til gamla testamentisins. Þegar hann sagði, sá sem hefur verið þveginn, þá var hann að tala æðsta prestinn. Hann var þveginn einu sinni, síðan sem þjónn Guðs, þá þurfti hann að leyfa Guði að þvo sér hendur og fætur. Og fyrir mig að þá ákveðin lexía í þessu, og fyrir þig líka, vegna þess að ég hitti svo margt fólk sem segist vera þvegið, en það neitar að leyfa Jesú Kristi að þvo sér hendur og fætur. Það segist vera þvegið í blóði lamsins, en svo kemur orðið og bendir á óhreinindi og þá segir það, nei, þetta ekki rétt, ég má gera það sem ég vil, en sjáðu, þá getur þú bara ekki átt samleið með Jesú að þú vilt ekki leyfa honum að þvo þér. Hann vill fá að þvo syndina úr þínu lífi.
vegna þess að við, jafnvel þó við séum þvegin endurfædd, þá erum við í þessum dauðans líkama og við segjum hluti sem eru synd. Ég geri það allavega. Maður missir út úr sér orð sem ekki rétt orð. Ég ekki að segja ég bölvi daglega. Ég bara að segja, ef ég tala orð sem eru ekki í kærleika, ef það eru ekki orð sem byggja þig upp, að þá geta það verið orð sem eru hreinlega synd. Og við gerum öll eitthvað sem gerði ég nú þetta einu sinni, það kemur stingur í hjartað. Og þá vitum við það að Jesús þar, hann vill fá að þvo okkur. En þá verðum við að rétta fram hendurnar og segja, Jesús, þú mátt þvo mér. Eða fæturnar og segja, Jesús, ég leyfi þér að þvo mér. Ég vil eiga samleið með þér, Jesús. Ég vil ganga með þér, Jesús. Ég svo þakkláttur fyrir það að ég má ganga með þér. Og vitið það að líf okkar þarf að fá að vera svona, opin bók fyrir Jesú Kristi, þar þegar hann segir að þú lifir í hórdómi, ekki fara að þræta við hann. Ef þú lifir í hórdómi, ekki fara að þræta við hann. Ef þú lifir í sauðlifnaði, ekki fara að þræta við hann. Leyfðu honum að skilgreina það. Ef þú segist vera prestur. Ef orði bendir, ef orði segir það, leyfðu þá honum að þvo þér. Þá líður þér svo miklu betur vegna þess að þá ertu komin í sannleikan. Þá ertu orðin helgaður í sannleikanum. Amen. Mér finnst þetta svo yndislegt að leyfa ganga með Jesú. Við þurfum ekki að vera fullkomin. Við erum frelsuð en við erum ekki fullkomin þannig lagað. And okkar fullkomin. Hann dæmir syndina í sálinni og syndina í líkamanum og allt þetta. En ef við leyfum Jesú að þvo okkur, þá eigum við samleið með honum. Þá erum við í honum, þá göngum við með honum og við erum á sömu leið og hann er. Amen. Þannig að kennslan í þessu að Jesús sagði á einum stað, af ávöxtum þeirra skulu þér þekkja þá. Ef þú vilt vera prestur, þá ertu eins og Jesú, það kennslan þjónin, þú ert auðmjúkur og þú ert tilbúin að taka að þér jafnvel að þrífa klósettin þess vegna eða gera eitthvað sem okkur finnst ekki vera, við hæfi minnar stöðu eða þannig. Þú hefur þessi einkenni, þú ert lítillátur, þú ert hógvær, þú ert auðmjúkur og þú, gefur öðrum það eftir dæmi. Og Jesús Kristur, sem okkar æðsti prestur, hann bað þessa bæn. Drottinn, helga þá í sannleikanum, þitt orð sannleikur. Og á öðrum stað sagðan, ef þér eru stöðugir í orði mínu, þér sannir lærisveinar mínir og sannleikurinn mun gera yður frjálsa. Og vitið það að það svo gott að leyfa Jesú að þvo sér. Veri í sannleikanum. Leyfa sannleikanum að gera okkur frjáls. Ekki leyfa syndinni að drottna yfir okkur, sjáðu. Það vers í Rómverjabréfinu sem segir, synd skal ekki drottna yfir þér. Af hverju? Af því að þú ert undir náð. Náðin sú að Jesús vill alltaf þvo þér. Þess vegna getur syndin aldrei drottnað. Syndin getur aðeins drottnað ef að þú ferð að deila við Jesú að þetta séu nú ekki óhreinindi Jesú, þetta nú ekki svo alvarlegt Jesús. Og leið og þú gerir það að þá klæður þú sjálfa þig í fjötra, en leið og þú réttir fram hendur eða fætur að þá ertu frjáls, þá helgar hann þig í sannleikanum. Og þú átt samleið, þú heldur áfram á göngunni með Jesú Kristi. Og þetta yndislegasta ganga sem við getum gengið. Þetta ekki leiðinleg ganga, þetta yndisleg ganga. Og það svo yndislegt að vera frjáls í anda, vera frjáls í sál og vera frjáls í sínum líkama. Amen. Takk Jesús. Við höldum áfram með Jóhannes næst, en það eru páskar framundan. Eftir hálfa mánuð þá höldum við áfram með Jóhannes og Guðspjalli. En mér finnst þetta
svo frábær sannleikur í þessum kafla, hann blessaði mig svo mikið að mér langaði að miðla því með ykkur og þetta er svo satt. Þetta er svo satt. Þetta er svo satt og hann vill helga okkur í sannleikanum. Það geta allir verið frjálsir. Það geta allir verið frjálsir. Við þurfum ekki að hafa börnin okkar á geðdeildum, við þurfum þekkinguna á orði Guðs aftur inn í okkar þjóðfélag. Þekkinguna á orði Guðs, við þurfum að fá börnin í sunnudagaskóla í staðinn fyrir að hafa íþróttahallirnar fullar á sunnudagsmorgnum, þá eiga börnin að vera í kirkjónum í sunnudagaskóla og læra hvað er rétt og rangt. Er þetta fanatískt? Nei, þetta er bara heilbrigð, andleg skynsemi. Þau geta farið eftir hádegi í fótboltan, þau þurfa að læra fyrst hvað er rétt og hvað er rangt, hver er Guð, hvað í raun og veru, hvaðan þau komu, hvað þau eru að gera hér á þessari jörðu og hvert þau fara. Þetta er grundvallar þekking sem allir menn þurfa að eignast. Amen. Við skulum biðja saman.